Dad. Úsla linn, tá seach. Éamonn, Pála achtas clós ar maidin. An rud déirnach atá testáil an scoil ná cás buíochta. Cás buíochta? Tá seach. Ó Seosaf. Sí síos John. Sé Neidín a chur an bháil seoir an leab bocht. Níl leag Neidín láimh be a chun bir íomh na híal. Go dtíon jo. Get a tháinig cart. Se go ló. Cúnig in iní néil an tachtar a fad. Bhí Seosaf sínta amach ar an talla sul ar a seansa gé na cosint. Ní hála se mar sin. Ní ghlachfar leis an cinálín úmpar sin sa scoil. Ced as féidir na níla le na seachar na cheart. Leis géala gáil, fach se sin na hús. Chult an príomhaide. Níl sa go a hála fiú. Is cum am ced a hála. Is ben a bhris tú srón. Is abal is gúil brónart. An dermadidir. Seach sa bhain. Ced a taci ort a chur be? Goile, cá tú chur leis sin agus de leis cil a gáha. Níor tóigiú hos ar a gcuí seo. Ní tuig man an bhhéilchain an dúntaach an erid. Heil níor tóigiú le bolhfuil a chunig cíd agus tá am méid sin. Ceapta go nearn me gan fá bheitha. Chlála mis ó bríomhaide ced a hála agus sin am a hón. Nis, go leis sa bhain. Ó, tá tú gael 10,000 hiúl bháile, bin é? Well, ced a hála? Bhil mar Seosaf, marall gur... Hello? Hello, Jackie Chordaí. Tá cearta, tá samta. Tá brónar fúisiide. Ja, be man sin gan bhhail. Slán. Bhana leis an bus. Tá gar gneamh tú bháthir amach faoi seo. Go dána tú til raig. Dhéar an go sí sáscoil duine cí san seaas a chuigáil. Tá fannach lom sinne, go neamh sé súlart. Hello? Hello, Ronja. Had de medina chun job in is fi láid. Be me le an bhhail stór. Slán.
Hi. Sbí sé Éamonn ó Flynn? Tá man seala sin stuff a hachad a go Jack O'Céide. Tá díach cailtead. Bhí tú cap French níos loie. Tá brón an fhuisin. Goile, tá stuff hí sa bhain. Cá man níos a church be mar eis a ball an chur le chéile. Ní féis le a ágla lá an Valley. Cá man bhain a alú, na bé sé táin sin sa gáine go dtí a ball. Bhí sé smálach. An nach beice tú go mar réiteach le nascailte nacht. Chaile Jack le an lem. Cur bhí an ormsa. Is, bhfuil cúpla fear láidir hart leis an stuff hórtisteach. Tá ar fád lón. Seachan, zoras. Is go réinis. Go réinis. Seachan ó ráile sin. Hí cólamach. Eddie dúir éid seobeach sad. Thanks a lot, Dad. It's my vague calculor freshen. That's what I'm near to Einrad. Fan Jerry says go dtí ráma, tóg weim se. Well, look, Resort. Decent. Tay. She do want my van in the sandwiches. Channel's very porto fatto. Ahol. Níl. Dig bhfuil tú bochail sin. Sé tiltige. Sé máslach. Bina méid. Oh, feice. Oh. Éamonn. Ráine stór, ce bhfuil tú? Is, cé dear eile seo? Brannin sé beg. Ní héna cean gram ag breanúir. Sné cean dúrúlam sa bhí weit. Nach go mé éis rálat go sé róbheog. A sé go deanú botún an áitiúint. Bhí me solar nar a lá meile Frank faoi. Is gom sa bhí an locht mar sin. Ag tú, tá chuidir níos múla fáil freisin. Tá antóir ar sin. Sinna bhí bhaim? Chá scór is dúirta bhí weit a láhanana, nach Se. Chá scór. I 55 euro sin. Chá bhíle gá chéad? Be lascanna ar nói. Cínte bheith lascan, an? Def an géad? No, ní hitte muid amach mai an leid. Bena tá mé géirí ceann eáil chuir le céile níis. Dit niet er eens moeilijk kan nemen. Mórg tí Sarah Éamonn. Sé nénta bhí déanta agam sa le Frank na go deach go ceann raibhíanta. Kom er eens basis of mijn kans maar zijn. Tá suirda go mac níana tú aon bhotún eile.
déanta muid. Tá má fós a fannacht. Brennan, ní na déanta muid. Tá se chun ní. Tá má brín go leisce. Henna má fair. Just sort. Ja, sin. Ó sin am mhac, Neidín. Gech le gráineh. Well, go maith. Tá go leis sin si gael a couple of sampla orte. Níis? A cé tú bhhaidin? Tá sin hí nó mar stella. A rú me leit na sampla bhar rumpra a gúna. Dúr treicach. Tí fanna se dad? Well, dag mo háhair sé maidin. Ná dina bottom sin ríist. Agus ná go níos áid na cúg fan géh lascaní go chaiach sin gráine. Chud faoin géad. Siúr sa Frank. Ceach chuin do éanam san áte. Ah, tá sé fádan seo. Bhí Jack glucht a chóirtú. All right. Well, sa cad a hálan sin is. Éamonn, tú sleanú. A ní buil orm. Pe muid tá. Ben léna brococh. Ní bhein seán professionalta. Tá Frank an óglah mar wasad na bhain. Tá go cáochttaí legaige. Ach ní más bilis le daine. Cais gur fis aráige man tá sé riocht cholacht tain. Stoig go chunne seach legus sa leabhar agus scoil. Ní ferach a chuidein. Mai wat elor. Is je laat ik al noemen. Hallo, Jack. Ní bheith má wat. Ní bheith má wat. Slán. A defir orm sa bíocht. Ah, ráinne cecha bhil tú. Is, cé dear lei seo? Sin beach veneer. Ach tá se le fáil walnut, maple agus pine chuma. Is frost de péidir go chortíh le tíh mat together. Híla nach go mór an tégarún. An seasta sé bhd? Agus tá tégur chu le hórt a gaiile hórtó. Ok, mar sin tugad me gáscar ganáis. Ní bhéon chana iad. Pe mé leis stop sin delún. Ítach. Is, ní bhaim achta autograph an sin agus it sin. Go leir. So tá sibh crúgach go leir. Flat out lena flat out. Far no méid. Las gan a defán géad a jaaltú dom, chuig fan géad atá se. Úsad, hí me go bhétaine ach... Fála go gapan tú gur ónseach a leog mé. Hí me go mé nána, tá sé héinis na basan í móras go le Tá samé man, tá siad agam héin comá, ach ní fada bheits mar glacham leis an lascan a tútach sin. Cí leis bhúil si a súla ná mar gántón? Féidir sé súl go gcuineocht duine cinnta ochel mar a bhí mise. Fanú me dunis. Ní mé gurí fochail eile a chlustal wet. Tóg tú héin is do chuid balca sé machas náit. Is chrééis Frank, ní sé cearcha se seo tália. Uh-oh. Tún chlápasa. Ná sa deolar tusa. Tá Jack gur hart seo crackle a bhhaidin ar stuf seoú bheith chuirta le chéile sa lúscinn se tanúna. Cníomh mailam hís le gráine. Chil má faoin bráis sin freisin. Tá bhfuair a chuigeid. Éamonn, ní sé seoach má. As bhfuil a hen steidirhhaach, tá neart daine mún sin a chuirtú job. Brenna, cuma níos ára a freisin. Bhfuair a chuig. Sin a bhéid. Cé fel tú cadú láirsat mar sin? Leit seoach in sin úr. Well.
Cad ceap a sin? An job, Éamonn. Sin go ddíireach a bhí weim. How shit? Score blianta pléile sin, tá cleachta bhaine sem faoi séir. Bail sos na boscaí sin. Sírám screwdriver. Wel tú dŵr Amadon? Phillips! Ti'n nhw héine mat adach a Christa sin. Scór blian chatú leis job seo. Is not an rud siimplí mar sinna chuirla chéile. Mar go chuirta sa maig am ser maitin. Ní Weird. Ní bhecht tí a job a cháile, ba? A come off it, Dad. Am si tín torsa chuid sinis, agus tá umpar. A ní an ghuí for ma. Á lálam ser a gaisin. A gluisin tú ma. A glistún fear mór caint. Tá an lár fád cait sam leat. Agus ní tá a feici amach daoine siúlart. A cidir súló. Tá brón ar an Frank. Ní hála sé ríist. Well, ar leid am istar sé so sam hain. Mai bhád eilert. Ja, mis críochtaí ar bheits, buid críochtaí. Ní chearta me sin a bheits an tam. Tá brón arm. Tá tú ará sin ó dair tú ar maitin. Ní hála sé seo, tá sé sa sósam ar maitin. That's géilid an máistir burca. Cedd bhí me heappa íonna? Éisteach lom. Bhfuil sa fáháil man leat sin nne. Dúirt sé gur loser bhíonn. Díra cos le me air. Dúirt sé idir sin leis nach banistar bhíonn do chuir be, ach tumann í lorí. Agus bhil me. Níl meas a géananirt. A chulann na siúlairt. Gwyd mi siwr o dyn y gart.